Abandonada, corrías nada más por la hierba, sonreías preocupado, intentando descifrar los surcos de una hoja, pero aprendes, esto es bueno, esto es malo, esto es feo, no hay belleza en la miseria, ahora, cree que fue así, sí, la memoria es una jaula sin candado, se impuso un café en Buenos Aires, la partida de cartas, das a perdedor en Caburga, debes arrojarte al lago, bracear desnudo, pero nada, nada cambia, solo uvas abiertas escanciadas, muchos ríos, abres puertas, cierres llaves, pero sirves, si se doblan las aristas de tu cuerpo y olvidas recovecos tan errantes, puede ser que encajes, un mosaico de pasajes se extiende ante tu frente, estás ciego, o viceversa, solo enfocas un llano pantanoso, solo dices esto queriendo decir lo otro, diciendo entonces que, porque en el fondo lo eres aunque tuerto. Reconoce algo que rompa el silencio, quiebra el vacío tras el eco balbuceante de la abeja. Como actor de Fata Morgana, palpa el marfil blanco y di que ha sido. Llega siempre tarde a contemplar el crepúsculo. ¿Dónde el trino? ¿Dónde está lo trino? Nadie oye. Mientras pasean, nadie oye. Mientras disparan, nadie oye. Mientras la nervadura de la tinta se rebalsa en la bandera, nadie recuerda que éramos mejores. Fuimos el boceto de una isla, pero ahora marchamos rumbo a peor. Al menos imagino un ápice de sombra, supuesto contorno, en la ruina de una luz que todavía tintinea, el metal no corta la cabeza, acero errático entonces, fracasa otra vez, pero fracasa mejor. Se tranza, en el medio pendes frío y grácil, aunque no lo quiera hacer es parte, bien bien, es un país doblado, ¿qué más? Nada para hoy, nada tan grave, solo subir y bajar escaleras por otro país que está tan roto como tus sueños. ¿Por qué te permites estas cursilerías? Valorar las cosas por el fondo, callar la forma, sentir tal vez. No encuentras a la familia en las fotos de la infancia. Dobla, aunque sea de rodillas dobla, de susurro estás harto, a nadie le importa y persistes. Acaba esto de una vez. Se poco estuve en Valparaíso y me acordé de este poema que se llama Presencia Extraordinaria. Bueno, gracias, Carlos. Bueno, eso es lo bueno de ver con amigos, que la crítica es agradable. Presencia Extraordinaria, está dedicado para Antonio Fick, escritor. Gracias. Presencia extraordinaria. Duermes a tu lado y no lo sabe, o simula no sentir el roce de los cuerpos que no encajan. De fondo, el bochinche de una cumbia interpretada por borrachos, gritos y bofetadas de genes indomables. Te das vuelta como pez y ni siquiera puedes no dormir con los ojos bien cerrados. Por la ventana la ciudad se abre. Las piernas de las putas deshilachan la noche. Este pudo haber sido un encuentro extraordinario, pero imaginas de pie, con frío y desvelado, el devenir de tu vida en otros horizontes. A ella no le importa, ella escucha los gritos y simula sordera. El destino es azaroso, una pieza de tensión es una pieza de tensión. El alto techo enmohecido, preámbulo de un apocalipsis doméstico que quizá no tendrá lugar en esta vida o en estos versos. Ella duerme a tu lado y no descubre que tú miras al vacío perturbado, anotando en una libretita estas palabras de las cuales te arrepientes al despertar. Pudo haber sido un encuentro extraordinario. Este poema, a un gran amigo no le gusta mucho, pero lo voy a leer igual.
Se llama Estudio Gubernamental de la Nueva Familia Tipo o Escena que Contemplo desde un Taxi en Movimiento. Una familia común y feliz, sin contratiempos que preocupen o casi. La Javi no le dice mami a Julia porque es en verdad mamá de Cristiancito, que recibe más golpes que moneda de Carlos el taxista, el padre de la Javi. Pero Julia también lo llama papá aunque él quisiera, que si lo llamara Gabriela, la telefonista, solo dos tiradas, después de cuatro paradas sin motivo por la central telefónica. Es el dinero que se escurre o cambia de sentido, pues las cosas siguen un buen rumbo. Javi se pelea con Julia por los 50 mensajes gratis del nuevo celular. Alega que la llamará su papi y no tienes padre, guacha culiá. En la respuesta al asunto, la ausencia de Cristian y Carlos y la vida que transcurre apacible para una familia común y feliz que sonríe celebrando otro 18. Han pasado agostos, muchos sobres protestando, pero alcanzan. Las localizan los parientes, el botellón que distiende una familia vulgar y feliz que contempla mientras llueve tras el vidrio en movimiento, intentando olvidar los principios de Benjamin o los cuentos de Voltaire, porque una familia que fue tuya se aleja tenuente, construye breves techos tan vulgares y felices, pidiéndote que ingreses al asunto, que no hables de temas tan absurdamente serios en la mesa.